Siring kan mga inot na pagtatarong ko tabi DPN na dayman mangyayari ang mga arog kay ni mga awards and recognition sa mo. Kung bako sa mga suporta at partisipasyon sa mo yung mga residentes. Number one, very very active ang sa mo yung mga purok officers and members. Ang samuyang barangay council, ang pagriba kong mga barangay kagawad, very very supportive. Sa kada saro sa inda, ikos inda mga purok assignment. Partners inda kang mga purok officers and members na nagtatarabang-tabang sa programa kan Clean and Green sa muyang barangay. Sa kulao na honra asin na pagkakataon para sa muya na ikaduwang taon kabigiraray ang nanggana sa Albay for Beautification Clean and Green program ni Governor Al Francis Bichara. Dahil pero ining validation na supangga na may kang last year, sabi nga ni Vice Governor Lagman, na nagsakat ako sa stage, sabi niya, talagang number 1, top 1. So hindi chamba last year. So, makaugmahon pagkatabing na at least talagang naprobaran mi sa validation, sabi ko nga ni, na sa mga efforts mi sa nakaaging taon, sagot nun yan na maintain mi, na sustain mi. Iyo po tabi yan, BP Henry, ang sarong findings ng evaluators. Kasi ang evaluators, baga tabi kay ni Clean and Green program kang probinsya. Kung pwesto po yan kay mga interagencies, makulang PGA, makulang APAW, o yung Albay Provincial Agriculture Office na iyo ang namamayo kay ni. Alagad kanakol na mga inbuilt mga ahensya ng gobyerno, arog kang Department of Tourism, arog kang DPWH, nyaon pa dyan ang Bureau of Fire Protection, nyaon pa ang iba-iba, diba sa si tabi yan, PNR, iyan tabi, grupo-grupo yan, sarabay yan nagpapaditate, nag-evaluate kang barangay, and ikupusin ng gari panel interview. In front of the barangay council, mansin tagabos tabi, BPN na 15 or more than 15 tabi na evaluator. Mahigpit pala na, no? Ikaw face-to-face na interview. Ako, kasabay ko sa mga barangay council ko. And duman, kung ano so, mga observation ninda, kung ano ninda mga clarification, pigahapot ninda. Pigkaklaro. Then particular sa kuya. So magayonon talaga na very systematic and hararom ang sistema kang evaluation. Kaya makaugmahon tabi na kami ang naganagilaray sa taon na ini. Ang pinakainot baga tabi kayanta, ang pinakamayor na kamaubutan kang provincial government sa panginot ni Governor na mapagayon ang mga mayor na tinampo sa probinsya kang Albay. Yes. So in particular, halimbawa sa barangay mo, ang mga gilid kang tinampo mo, dapat magayon, malinig. And ang taro ng na tayo sa criteria ninda, dapat may mga tanong. Kung pigtataram ni Governor, maski kang pag-awarding, pig-explain niya ito, na dapat year-round, ang probinsya kang Albay, magayon pagilingon. Lalo pangaya, nailagyan kita kang pandemya, pamundo kabos ng mga tao, anas problemado, at least palibot kang sarong barangay, ako mamundo, magayon pagilingon, dahil malimig mo dakul yung mga tanom. Iyan ang yan ang pinaka nahihiling na pinaka importante sa criteria. So talagang objeto kang Clean and Green, talagang nahihiling physical benefit sa barangay mo. And of course, dahil Clean and Green beautification niyan, connected man dyan ang tourism. Kami nga baga sabi BPN bilang sentro kang turismo kang Ciudad Legazpi, sa programa ni Mayor Rosal ining sa Awangan Park o na ining pinagigibong Esplanade Project, naturalmente ang barangay may dapat naka-align man sa tourism development kang city. Kaya marawat man baga na magayon nun sa Awangan, magayon nun sa Esplanade, pero sa loob kang barangay bako magayon. Yan ang mga challenges ni sa pinag-aampag na talagang maka-cope up man kami sa sitwasyon man kang development sa Ciudad Legazpi in relation sa samuyang barangay. Ikaw kaming river warriors na inorganize. Kasi ang kaisipan din na bilang kami bagatabi, nagtatap 1 man sa Ecological Solid Waste Management Program sa Ciudad Legazpi.
Ang collection kan mga basura, household based. Ang nagkukuronikta mga eco-aid. And ang naglilimpyaman kan mga tinampo, hindi mga street sweepers. Pero, medyo, sa totoo, ako unta, nakakaligtaan sa salog. Yeah. Nya pa kami bagatabi, kaming endpoint. Luwasan. Kan mga boss na mga, pag may inulog o tinapok na basura sa salog, ali sa upstream, paluwas tabi yan sa muya. Ta kami ang ultimong parte kang Albay Golf. Bigdi bagatabi sa bunganga, kang dap-dap and puro. Kami ang ultimong parte kang salog. So, anything na tinapok sa salog kang Makabalo, ali duman sa taas kang Sagumayon, hanggang duman pa sa Inutan, na mga salog kang Rurang, Taisan, pasiring po sabi yan VP Henry Samo. So kung hilingon mo, malinig niya halimbawa sa palibot, pero sa salog, mati. So itong sarong mga takula aming problema. Kaya 2 years ago, until now, na-organize mo itong River Warriors. Nansay naman na role, paglimpyaman kan mga salog. Pero po sabi VP Henry yan, kanakasanayan ng weekly clean up kan mga inot. Opo. Nagkataon lang na ganyan, medyo nag-slow down kami because of the ongoing construction kaining Esplanade. Iyo. Esplanade project. Oo. Manugod naman po tabi digdio sa Old Macabalo River. Ini paano ka rin nakasanayan na likod ng parte kang barangay ni. Pero kung iligon mo, siya ang pinaka-printira. Iyo. Nabuksan na mag-ining tekton. Yeah. Paglaog mo ng gabi, yung agihan na inot eh. Oo. Pag kanginot, dahil ang agi mi, aling binanuahan, ini yung Old Macabalo, kaya likod ini, swamp ini. Yes. Alam, pagbukas kang tekton, ini ang naging printira ko niyan. Tayo na yung bagong new road, bagong lugar kang agihan. Sang gabos ng mga tao, pasiring sa Legazpi Boulevard at sa Uwangan. Opo. So naging printira ini. Paringan ito sa EMB, Environmental Management Bureau. Kang nakaging taon, nagkondusir man kang search for cleanest river or estero in the city of Legazpi. Pilot nila sa Legazpi. And tuman kami na-encourage na mag-join. Hiniling sa salog ng Old Macabalo, talagang napabayaan na marami. Naging tapukan siya because kung nag-develop kayo ni yung tekton and yung relocation site kan Legazpi, naputol na siya. So free flow kan tubig, naging stagnant na siya. So gari nangyari, dahil napabayaan, nagiging tapukan kang basura. I see. So naging oportunidad sa muya ining search kang EMB na search for cleanest and river forestero in Legazpi City. Na malinigan, nagtarawang-tabang naman kami. Big paralinigan at nga ni mga tabi ni Pierre. Kami man sunaswertihan na nag-champion man o nag-top 1 big sa search na ini. And kung maihiling mo yan, well-maintained siya. And magayon paghilingon, napako na arog sa kantati na naging basurahan. So, yung mga nag-aaging, nag-jogging, nag-walking, saka mga inot, may mga picture dito sa Facebook. So, reflection ito na mati sa barangay ni. Po. Pero kanyan, kung may nag-walking, may nahiling nito na malinig na, well-maintained na ang nasabing Old Macabalo River. Ang problema paano ang pag-maintain niya top 1? Yes, totoo. Na-challenge mo. May topic ka para urunan But then, we keep on working so participation kan mga tao, saga pagsakripisyo. Nagbunga si Marahingon yan. So, ang samuyang, ang samuyang inspirasyon, moving forward, na hopefully by next year, kami giraray ang top 1 kung igawa pang contest na arog pa ini. Pero sabi ni Governor, padagos na tabi ini. Nasabi sa umuya ni Ma'am K. Rebeta, to head kan Apaw. And then si Ma'am Lydia Pipanyo, ang point person, focal person kay ining Clean and Green program na next year, garigwa ng Hall of Fame. Ayun. Pag nakatulo ka na. Pag nakatulong beses kami by next year, sabi ko, Sir VP Henry, magiging Hall of Famer kami. So ito mo yan ang samuyang inspirasyon na ang kulmingon niyan is to achieve the Hall of Fame award in Clean and Green program sa probinsya kan Albay. In fact, cash prize na 175,000. Nag-ururo na naman kaming council na part of that, inibagang printira tabi from Tekton tabi BPM. Opo. Pag-log mo talaga, mai-impress ka naman. Talagang malinigon po da. Mahiling mo sa effort kang barangay ni. Takot ng mga plans, may mga bandera, etc. So plano namin, itong sa right side, paglalaog mo, ikaw kami mga bandera doon, makag kami doon mag-covered walkway.
na kakaagan may mga display mga plants, flowering plants. Ayun. I-improve mi palalo ito. Lighted na siya, tangali mas maliwanag. So part of the process yan. Kasi kapag istoryan ko sa mga evaluators kung sa inapa naman support ang 175,000 na premium may kang last year. Siguro sa pa ito kang kang mga points na earn me dahil ang hilingan ninda na napadaman talaga sa mga physical projects na related sa environment and clean and green program. Support ang na-receive me. Like for one, di ba tabi BPN, di paglalaog mo, ikaw na kami I love dap marker. Eh nagkagman kami kay mga purok directory tangani paglaog mo sa rong purok ara mo kung haing kang purok and ara mo kung sisaya mga contact persons duman nakalis naman sa mga karan kan mga opisyalis na improve mi man sa samuyang MRF so composting area may nakang pagpuon kang esplanade nahali ito naman sa dating location pigbalyo may naman sa laog kang eco garden may so part of the money nakagman naman buda so sa recycling center nag-set up man kami nag-improve man and part of the money and of course sa mga garden tools nagtawag kami sa mga purok ni and natural nagtutubod kami nagrasa inihali sa mahal na Diyos lalo na sa muyang patron na si Santo Cristo part of the money kinontribute naman para sa construction, ongoing construction kan sa muyang mission church. Naka-reorganize pa kami kang 2018 kan sa muyang mga purok. And so purok ning 5, ginibuming 10. Ayun. Oo. So mas wider, mas bigger sa participation. Tadakol ng officers ang na-elect, takol na kaming katawan. Kaya every time na may meeting ako, so one of the important component is communication. Yes. So every time na mapapod ako meeting around sila, explain ko the objective, ano ang mga criteria, ano ang mga kikiribuhon, and kamusta ba yan, BP Henry? Kaya makaugmaon ta, ano partisipado. Pinundin ko sa council. So ano lang kami, kasi pasalamat. Tuwang paano sa venue tabi BP Henry, duwa-duwa lang ang allowed per barangay. Kasi siyempre, for social distancing, sa protocol, kailangan mong pwede i-rebagabot. Kaya sinalot ko na lang sa barangay hall. And simple celebration lang kami. And tuman, nag-short meeting kang kung sa'yo naman to 175. So, pwera kitong nasambit ko na covered walkway. Pero pa ng observation sa mga DPWH, parang may kulang kami sa mga signboard. This way nga to... Iyo, directional signs. This way to barangay hall. Directional signs, oo. Diba? Oo. So, siguro sa ganda, hindi ba ka-perming nadidiskiduan ining tinampo Correct. Tikton to sa awangan. Siguro warning sign. Warning signs. So, pero patabi to BP, hindi kang pag-iisip ni. And pangtulo, ikaw kami yung garden digdio sa kanto na arani sa barangay outpost na pigde-develop ninyo niyan as a mini park and playground. After arani ito kang apo evaluators na Ma'am Lenny na ikaw kami propose mini park and playground. Pinatapos mo lang sa evaluation and nganyan ongoing tabi sa BPND para mas ma-enhance sa dati ng garden. Kasi yung mini park ni garden man giraray siya. Pero mas lalong magayo nun because may playground na siya. Hindi ko na tambayan kan mga senior citizen. O part kito, so Waldo man, so Waldo katabi doon, BP Henry. Balak ning kaagan ki gari mga gari artwork kang shipyard. Kasi ining sityo mi is na popular ini as sitio shipyard dahil kahit itong panahon tigdi-tigdudoong sa mga pigirahin na mga sakayan, mga pagka, mga lansa. So, muyaming i-revive sa history. Kaya naman sa wall, makagami naman si mga artwork about the old shipyard.